Utoqqalilersut 60-it aallartinneranni ukiullit piareersalertariaqarput. Utoqqalinersiaqarniaraanni 66-ilereersimanissamik piumasaqaateqalernissaq qanilliallappoq. Inatsisartut ullumi oqallisigimmassuk amerlanerussuteqartut tamanna tapersersorpaat, allalli siusippallaarsoraat. Innuttaasut aammalu ernatut ittut ilimasaarneqartariaqarput siusinaartumik, uanilu ilimasaarineq sivikippallaaqaaq. Inatsisartuni eqqartuisimaneq uterfigeqqissavarput, Inuugujoq isiginnaarluarisi. Siullermilli rubinisiorfileqqaalaarallassagut. Uani assimi tassa Aappilattumi rubinisiorfimmi sulineq ulorianarluinnarsinnaasartoq ilaatigut oqaatigineqarpoq. Aqqusiniornermi piiaavissallu piareersarnerani suliaqartut ataasiinnaanngitsumik ajoqusertut naammattoorneqarsimapput. Ulapaarnerup nalaani ajoqusertoqarsinnaasarpoq. En skåret finger, Inuak kipisoorlugu, seeqqoq pilluttoorlugu, savimanngup sannakuinik isikkut eqqortittoornerit, tamakkuli sumiiffimmi ikiorserneqapallassinnaapput. Asimi, tassa Aappaluttumi putorsuarmik assaallutik rubinisiorfissami ajoqusernerit annertunngitsutut isiginiarneqarput. Det er småtingsafdelingen. Annertunngillat, ajoqusernerilli tamaasa pimooruttarpagut. Soorunamili Aappaluttumi sulisut ajoqusinnginnissaat anguniarneqarpoq. Der har ikke været alvorlige ulykker i den forstand, altså. Annertunerusumik ajoqusertoqarnikuunngilaq. Sulianillu ingerlatitsisut peqatigalugit ajoqusertoqannginnissaa anguniartuarparput. Taamatullu aamma Aappaluttumi sulisut sillimaniarneq peqqutigalugu atisaqartinneqartarput. Sikkerhedstøj og sikkerhedsudstyr, som Sillimaniarnermi atisat sakkussallu sulisut tamarmik atortariaqarpaat. Niaqornaveeqqutit, refleksvestit, qoqernaveeqqutit, isarussat kamiillu. Ajoqusertoqarsimatilluguli periutsit allanngortinneqassanersut misissorneqartarput nalilersorneqarlutillu. Det er sådan, hver gang der sker en arbejdsulykke, så Ajoqusertoqarsimatillugu tamatigut suliamik ingerlatitsisup susoqarsimanera paasiniaqqissaartarpaa. Nalilersortarlugulu suleriaatsip allanngortariaqarnera. Suleriaatsilli allanngortinneqarnissaa maannamut pisariaqanngitsoq True North Gemsip pisortaata erseqqissaatigaa. Aappilattumi sulisut katillugit 45-upput. Taavalu qulequtaasatsinnut, tassa ullumi Inatsisartut eqqartorpaat utoqqalinersiaqalernissamut tunngassuteqartoq. Nuunu, illit utoqqalinersiaqartitsinermissamut tunngassuteqartunut malinnaavigaat, qanoq pisoqarpa? Tassa oqaatigisinnaavara oqallinneq akunnernik pingasunik sivisussuseqarpoq. Tassanilu aamma illuatungiliuttut akerliunertik tassani ersersippaat. Naalakkersuisuutitaqartullu siunnersuut una akuersaarlugu. Tallimat qaangilaaraa siunnersuut ilalerneqarpoq. Taavalu novembarip aappaani aappassaaneerneqannginnerani ataatsimiititaliami ingerlanneqassalluni. Martha Lund Olsen, una taamatut inerneqarnera qanoq igivit? Tassa uanga tamakkiisumik isigalugu naammagisimaarpara pissutigalugu pitsanngorsaatisat siunnersuutigut misigisimavunga amerlanerpaat partiit tapersersoraat. Soorunami una ilisimavarput pitsanngorsaatit taakkua naleqartut, taamaattumik aamma aningaasartuutissat qanoq matussusernissaat taanna aamma siunnerfigalugu aamma iliuuseqarluta. Taava taanna Inuit Ataqatigiinninngaanniit Partii Naleqqaminngaanniillu ukiuni qaffaaniarnerput tamakkiisumik tapersersorneqanngilaq. Inuit Ataqatigiit tapersersuigaluarlutik kisianni ukiut amerlanerusut nalunaaruffissat ujartorpaat naak nammineerlutik 2011-mili ukiakkut ataatsimiinnermi siunnersuutigaluarlugu. Martha Lund Olsen, tassa massakkut una ilanngutassiaq, tassa Marthap oqaluuserisaa pillugu ilanngutassiaq una takulaariartigu. Aajuna Erna Lynge. Erna 63-inik ukioqarpoq. Inatsisillu ullumikkut atuuttut malillugit 65-inik ukioqarluni utoqqalinersiaqalertussaavoq. Taamaalilluni ukiut marluk qaangiuppata utoqqalinersiaqarsinnaalissaaq. Naalakkersuisulli siunnersuutigaat Erna Lynge allarpassuillu aatsaat 66-inik ukioqalereerunik 2017 aallarnerfigalugu utoqqalinersiaqartalissasut. Erna Lyngeli allarpassuillu 66-inik ukioqarlutik utoqqalinersiaqalissanersut maani partiigangami partiit qanoq isummerfigineraat paasinialaariartigu. Isumaqatigalutigu oqaatigereernikuuarput Siumumi. Naamik, isumaqataavugut. Nå. Naamik. Ja, det er vi bestemt enige i. Ernallu aamma allarpassuit 66-inik ukioqarlutik utoqqalinersiaqalersinnaanerat Atassummiit, Siumumiit Demokraatiniillu isumaqatigineranut ukua tunngavigaat. Ullumikkut utoqqarparujorujussuit nuanniigisarpaat. Suliffik nuannaralugu suliffigalugu. Pensionisiaqalerneq imaluunniit utoqqalinersiaqalerneq angunerani allatut ajornartumik angerlartinneqaannartariaqarnarpoq. Imminut piginnaasaqartutut isigalutik suli ingerlasinnaagaluit ullumikkut aamma unerartippagut. Aamma peqqissorpassuupput. Ima peqqinnerulersimatigivugut inuit allaat siuliani eqqarsaatigissagutsigit 70-ikkunni 50-ilereernikut imaluunniit 60-ilereernikut utoqqarsuartut isikkoqarput massakkut ineersimasutut allaat isikkoqartut massakkut periarfissinneqarnerat inuit peqqittut taamatut periarfissinneqarnerat pisariaqartippugut tamakkua aamma tassunga killiffeqartut. Grunden til, at vi er enige i det, det er, fordi der allerede er indlagt en bestemmelse om, 65-inik ukiullit nungullarnartumik suliaqarsimasut taama ukioqalernerminni utoqqalinersiaqarusuttut qinnuteqarsinnaanerannik inatsit una aalajangersagaqarmat isumaqataavugut. Utoqqalinersiaqarnermullu inatsit una arlalitsigut pitsanngoriaateqartitsisussaavoq iluaqutaasussanik. Partiit kinguleruttut marluk Inuit Ataqatigiinneersut Naleqqameersullu Ernap allallu 66-inik ukioqarlutik 2017-imi utoqqalinersisalernissaannut isumaqataanngillat. Pissutigalugu aaqqissuusseqqinneq iluatsittoq pissappat taava innuttaasut aammalu ernatut ittut ilimasaarneqartariaqarput siusinaartumik uanilu ilimasaarineq sivikippallaaqaaq. Pissutigalugu ullumikkut killissarittaasoq isumaqaratta atuutiinnartariaqartoq. Tassa nalunnginnatsigu utoqqarpassuaqartut aamma suli nukersornikkut allatigullu ilungersungaarlutik inuuniarsimasut taakkualu ilaqarput utaqqeqqissinnaanngitsumik utoqqalinersiuttaarnissamut. Tassa una ilanngutassiaq takoreeratsigu uku apersugassakka saaginnariartigit. Martha Lund Olsen, tassa 66-ilereersimanermi utoqqalinersiaqarnissaq qanilliallappoq. Ernakkutut ittut siusippallaanngilaq taamatut pinissaa? Tassa ukua nimmassarniarsimavagut, tassa ilumoorpoq 52 kingorna inunngornikuusut taakkua eqqugaasussaapput 66-inik qaffaagutta, taavalu kingusinnerusukkut 2021-mi qaamerlunngikkukkit 56-imik inunngornikuupput kingusinnerusukkullu taakkua eqqugaasussaapput. Taava kisianni imaappoq aamma ukiut 35 sulipilunnerup kingorna timikkut ternikkullu arlaannik kingunerlutsitsigaanni aamma taanna periarfissaqarpoq suli 65-inik ukioqarluni utoqqalinersiuteqalernissaq. Ilissi utoqqaat kattuffianni malinnaalluartorujussuuvusi. Ukiorititat qaffalerput, qanoq tiguvisiuk? Tassa siullermik soorunami oqaatigissavarput taanna 65-inik ukioqarneq atatiinnarussukkallarparput. Taavalu aamma isumaqarluta ukiut 2018, ila. 2018-imut kinguartikkunni immaqa pitsaanerussasoq. Tassa assigiinngitsunik peqquteqarluta. 2018-imut kinguartissinnaanngilasi? Tassa massakkut innersuussutigaarput 2017-imi tassani aningaasaqarnermut aaqqiiniarnitsinnut pilersaarutit assigiinngitsut peqqutigalugit. Utoqqaat kattuffianninngaanniit qanoq iliuuseqassavisi? Tassa soorunami siullermik uanga nuannaarutigeqaara utoqqaat maannakkut ullumikkut ima erseqqaritsisumik oqaluuserineqarmata Inatsisartuni. Assut pilussuaq nuannerpoq tusarnaarlugit aamma ilagalugit. Taamaattumik isumaqarpunga uanga aamma qanoq iliuuseqarnissarput uagut kattuffimminngaanniit avataaniittut sinerissami paasiniaaffigisariaqarigut, qanoq iliussuugut, sussaagut. Naaperiaanissassunnut suli periarfissaqarpusi? Naaperiaaniarpisi arlaatigut? Tassami ataatsimiititaliaq qanoq innersuussoqassanersoq aamma apeqqutaavoq. Ila una siunnerfigisimavarput aappaagu januaarimi atuutilissasoq. Ukua pitsanngorsaatit taakku siulliullugit aallartinniarlugit. Pitsanngorsaatit aallartereerpata aatsaat ukiuni qaffaani taanna pissussanngorlugu. Taamaattumik soorunami tamakkua pitsanngorsaatit aamma qaqugu atuutilissanersut tamakkua aamma tassa taava apeqqutinngortussaassapput. Oqareernikuuvusi akerliussutsimik takutitsiniarlusi. Taamaalerniarpisi? Soorunami tassa sinerisaminngaanniit utoqqaat peqatigiiffiit qanoq isummernera tusarniassavagut ulluni qaninnerpaani, taamaalippallu akerliussutsimik takutitsinissarput nalunaarutigiumaarparput. Kisianni una uani aappassaaneernissaata tungaanut ila taanna suli takivoq. Taamaattumik piareersarluaqqaarallassaagut. Qujanarujussuaq maanna apersorsinnaagassi. Kalaallit allamiunut sanilliullugit ukiunik arfineq-pingasunik sivikinnerusumik inuusarput. Agguaqatigiissitsinikkut ukiut inuuffiusartut angutinut ukiut 69-iupput, arnanullu ukiut 74-iullutik. Tassa kitaani nunanit suliffissuaqarfiusunit uagutsinnut assersuunnerusartakkatsinnut arnat angutillu agguaqatigiissillugit ukiunik arfineq-pingasunik inuunikinnerusarput. Tamanna 2014-imi Kalaallit Nunaanni innuttaasut peqqissusia pillugu nalunaarusiami tamanut saqqummiunneqaqqammerpoq. Kalaallit inuunikinnerugaluartut arriitsuaqqamik inuuneqqortusiartortoqarpoq. Pujortartartut ikiliartorput, imigassamillu atuineq aamma appariartorpoq. Taamaakkaluartorli peqqissuunissaq pillugu suli suliassaqartoqarpoq. Taamaattumillu ulluni makkunani Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik Katuami ataatsimeersuartitsivoq. Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik allappoq: Tunumi umiatsiaararsortut saarullinniarsinnaanngorput. Umiatsiaararsorlutik aalisartut 30-nik ikinnerunngitsut saarullinniarsinnaanermut akuersissutinik qinnuteqartut Aalisarnermut, Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfimmit aalisarsinnaanermut akuerineqarput. Umiatsiaararsorlutik aalisartut umiarsuarmut Tasiilap eqqaani misileraalluni aalisartumut Christian Høighimut tunisinissaminnut aamma periarfissaqartinneqarput. Tunumi aalisartut aatsaat taama amerlatigisut saarullinniarsinnaanermut qinnuteqartut Aalisarnermut, Piniarnermut Nunalerinermullu Pisortaqarfik nalunaaruteqarpoq. Nunatsinni nappaatini toqqutaanerpaasartut ilaat tassaavoq kræfti. Inuimmi 170-it missaanniittut ukiut tamaasa kræfteqalertarput, kræftimillu toqquteqartartut aamma amerlapput. Assersuutigalugu 2012-imi inuit 114-it kræftimik toqquteqarput. 2011-imi 124-t kræftimik toqquteqartut, 2010-milu 138-t kræftimik toqquteqarput. Tassa ukiut pingasut ingerlaneranni katillugit 376-it kræftimik toqquteqarsimapput. Ukioq mannalu kræftimik toqquteqartut ilaat Antua Permin ukiuni sisamangajanni ilumigut anniaateqarluni nakorsiartarsimagaluartoq kingusinnerusukkulli aatsaat kræftimik nappaateqartoq paasineqarpoq. Kisiartaanngitsorli tamanna taamatut nalaataqarsimasoq Neriuffiit Kattuffianniit oqaatigineqarpoq. Kræftimik napparsimalertartut nappaammillu toqussuteqartartut amerlapput. Kræftimillu nappaateqartut ilaatigut kingusissukkut aatsaat paasineqartarnerat Neriuffiit Kattuffiannit ilisimaneqarpoq. Ajuusaarnaraluaqaaq taamanna suli kingusinaarlutik paasineqarlutik ilaqutariinnut atugassaqartitaasut tamakku. Hun var jo en dejlig kone. Nalaataqarsimasummi ilaat tassa Antora Permian ukiuni sisamangajanni ilumigut anniaateqarluni nakorsiartarsimagaluarpoq. Kræftili timaanut siaruaatereersoq nappaataa paasineqarpoq. Først gerne, Ukioq manna aggustip 18-iata missaani aatsaat sukumiinerusumik misissuiffigineqarpoq. Nakorsaq nutaaq Danmarkimeersoq siornatigut nakorsanut taartaasartunut nassuiaatigisartakkatta assinganik oqaluttuupparput. Andorra Permian september 24-ani toqukkut qimaguppoq. Sumiiffinnilu nakorsatigut paarlakaajaattunik nakorsaqarfiusunik kræftertut kingusissukkut paasineqartarnerat naammattuugassaanerusartoq Neriuffimmiit maluginiarneqarpoq. Tusagaqartarpugut. Pingaartumik immaqa illoqarfinni allani, nunaqarfinni allaninngaanneersut nakorsatigut paarlakaajaattunik nakorsaqartut. Nakorsallu taarseraannerini nakorsiarsimasut pillugit paasissutissanik ingerlatitseqqiilluartarnissaq nakorsallu amerlanerusut atorfinitsinneqarnissaat Neriuffimmiit aqqutissaasorineqarpoq. Peqqinnissaqarfiup iluani nakorsat aalajangersimasut atorfinitsitsisarnerit tamakkua amerliartortinneqarnissaat kissaatiginarluni. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Uani ilanngutassiami tusarparput tassa nappaateqartut ilaat paasineqajaarsimanini taamatut toqquteqartut aammalu Neriuffimmi oqaatigineqartut tusaamallugu aamma taamatut paasineqajaaratik nappaammik toqquteqartartut arlaqartut. Tamanna pissusissimasoorpa? Soorunami siullermik oqaatigissavarput peqqinnissamut naalakkersuisutut tamanna ajuusaarnartorujorujussuuvoq. Aamma soorunami tamanna kissaatiginanngeqaaq. Aamma ilaqutaasut assut misiginneqatiginarput. Kisianni aamma eqqaamaneqartariaqarpoq, amerlasuut ullumikkut kræftertut paasineqartarmata aamma nakorsarneqarlutik peqqissisarlutik. Soorunami tamatigut taamaattuaannanngikkaluarpoq. Makkuami soorlu uani eqqaaneqartut paasineqajaaratik taamatut soorlu ukiuni sisamani ila taamatut nammiartuartarsimavoq kisianni aatsaat aasaq aggustimi paasineqarpoq tassalu taava kingusinaarluni. Taamatut pinngitsoortitsiniassagaanni taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa Naalakkersuisut Inatsisartullu suliaqarnikuupput 2009-mi kræftimut pilersaarusiami suliaqarlutik. Taannalu aallaavigalugu suliat ingerlanneqarput assersuutigiinnarlugu illit sapaavatigut Iviangikkut taavalu aamma Inalukkat misissuinerit ingerlanneqarput piaartumik kræftilersinnaasut tassani paasiniarlugit. Suliat taakkua ingerlaannarnissaat soorunami pisariaqarpoq. Kisianni taamatut ila soorlu ilaatigut Neriuffimminngaanniit oqaatigineqarpoq isorliunerusunik aamma paasineqajaarneq ajortut. Arlaatigut tamakkua iliuuseqarfigineqarnissaat pisariaqannginnerluni. Tassa kræftip ersiutigisinnaasaanik paasititsiniaanerit aamma taakkua ingerlanniarpagut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit paasissutissanik assigiinngitsunik suliaqartoqarpoq. Kisianni aamma taassuma saniatigut oqaatigissavarput nakorsassaaleqineq nunatsinni ajornartorsiutaavoq annertoorujussuarmik, ingammik avannaani kujataani, aamma maani Nuummi allaat nakorsassaaleqineq annertooq. Taamaammat sundhedsministerimik ataatsimeeqateqarnikuuvunga ajornannginnerusumik Skandinavia avataaninngaanniit nakorsanik pissarsisinnaanerput. Taamaalilluta aamma siunissami pinaveersaartitsisinnaanerput annertunerusoq angujumallugu. Piaarnerpaamik iliuuseqarnissaq qanoq sulissutigissavisiuk? Tassa oqareernittut ullumikkut suliniutit assigiinngitsut ingerlanneqarput. Neqerooruteqartuartarpoq inunnut assigiinngitsunut misissuinissamik. Taakkualu aamma kissaatigineqaaq ima neqeroorutit aamma inunnik tigulluarneqartarnissaat. Kisianni aamma inuk nammineerluni napparsimasutut misigiguni kræfterlunilu imminut pasittaassimaguni aamma pisariaqarpoq nakorsamut toqqaannartumik oqaatiginissaa, ilaatigut aamma tamanna pisariaqarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Nunarsuarmi isikkamik arsaattarnerup silarsuaani angutit marluk pissaaneqarnerpaat Sepp Blatter Michel Platinilu ingerlaannartumik atuutilersumik suliunnaarallartinneqartut isikkamik arsaattartut nunat tamalaat kattuffissuata FIFA-p nalunaarutigaa. Thank you so much that you are here. Sepp Blatter FIFA-mi præsidentiugaluarpoq. Michel Platinilu isikkamik arsaattartut Europap kattuffianni UEFA-mi præsidentiuvoq, FIFA-milu præsidentimut tullersortaalluni. Blatter Platinilu ulluni 90-ini suliunnaarallartinneqarnissaat FIFA-p ileqqorissaarnermut ataatsimiititaliaata aalajangerpaa. To clean here first. FIFA-p qullersaata tullia Jérôme Valcke aamma suliunnaarallartinneqarpoq. Valckep kontuanut aningaasat nuunneqarsimasut apeqquserneqarsinnaammata. Korea Kujallermiu Chung Mong-joon FIFA-mit ukiuni arfinilinni aamma mattunneqarpoq. FIFA-p præsidentia Sepp Blatter aningaasanik pinerlunnikkut isertitaasimasunik malunnarunnaarsitsisarsimasutut pasillerneqalerami siusinnerusukkulli ilisimasaqannginnerarpoq. Moi, je n'en sais rien. Ja o tome ništa ne znam. Je n'en sais rien que monsieur Hayatou aurait dit des choses comme ça. Je dis simplement, dans ce domaine, nous sommes en période qinersiffissap naligimmagu. Taamaattumik mamarliiniartorpassuupput salluliuterpassuullutillu ilumoortortaqalaaginnarlutillu. Il y a beaucoup de mensonges. Timersornermiiginnassaagut. Isikkamik arsaannermi tusaamasaq Lionel Messi angutaalu Jorge Messi akileraarutitsigut 30 millionit tungaanut 2007-imit 2009 tungaanut akileraarutitsigut peqquserluttuliorsimasutut pasinneqarlutik eqqartuussivimmipput. Messi angunnilu peqqunneqarlutik aallaavigalugu eqqartuussivimmukartut takuneqarsinnaapput. Unnerluunneqartut qaammatini 18-ini parnaarussaassutut akiliisussanngortinnissaallu Spaniami pisortat unnerluussisut piumasarivaat. Taamaattoq ukiut marlunngorput suliassanngortitsisoqarmalli Messillu suliassanngortitsinermut qanoq inuttut akisussaatiginersoq pisortanit unnerluussisunit siusinnerusukkulli qularaat. Lionel Messi Barcelonami 2000-imiilli najugaqartoq Spaniami 2005-imi innuttaassuseqalerpoq. Ullumikkut takutissinnaasagut taakkuupput, aqagu TV-kkut nutaarsiassanik allanik takutissiumaarpugut, unnussiorluassamaarniarisi.